Ar wythnos nawr, ond pan ddewn ni nôl, byddwn ni nôl yn y gegin gyda Lisa a diodydd hafaidd sy'n nesaf, felly byddwn ni nôl mewn 2 funud fach. Croeso nôl ac i ni'n cloi rhaglen gyda Lisa fan hyn yn y gegin a mae dy ti ddiod bach neis ar gyfer y tywydd twy mae ni. Os, a byddwn ni'n mynd mlaen i neu rhywbeth a gyda'r diod na, ond y rheswm, mae'r tywydd yn dwym, mae'r plant yn ymal yn gofyn am hufen ia, maen nhw'n gofyn am lollies, ond ti'n beth, ni'n teimlo bod nhw'n fwy iachus falle na creisio, na lotion, na siocled, ond beth sydd ynddyn nhw. Right. Felly mae hwn yn ffordd da o ddefnyddio ffrwythau ffres, melysu nhw gyda bach o fel os rhaid, a fwyaf ffres maen nhw, dys dim eisiau lot o siwgr ychwanegol ac yn y blaen. Felly beth dwi'n mynd i wneud fan hyn, mafon, mefus, fi wedi defnyddio cymysgedd fan hyn. So i ddechrau gyda, llwch chi ddod i rai ffres, so fi'n ddod i rhain mewn yn ffres, okay? Wedyn chi'n gwybod beth yw lefel vitamin ec nhw, mae'n mynd i fod yn uchel ac yn y blaen. Os oes gyda chi rhywbeth tebyg i'r dy ffefryn di, fi'n gwybod? Fi'n caru hwnna. Torri fe mewn, ni sy'n eisiau tynnu'r pips na mas, mae hwnna'n ychwanegu ffiber, yn rhywbeth ydych chi byth yn cael mewn lollies a hufen ia fel arfer. A wedyn, wrth gwrs, mae hwn yn rhywbeth, byddai'r merchenad y fi yn gweud byth dod i banana mewn. Os oes rhywun sydd ddim yn hoffi banana, pidwch dod i fe mewn. Mae mor gryf o'r rhan blas. Newch chi byth gallu gweithio nhw, na, sy'n banana fe. Bydda nhw'n blasu fe. So ti'n gallu cwato hwnna da i ti? Na, achos mae'r blas yn mynd i fod mor gryf, maen nhw'n wybod am ti fe. A mae'n ffordd da, wrth gwrs, o ddefnyddio rhai, mae'r rhain wedi dod o'r siop o'r yma, ond maen nhw'n dal i ddisgwyl tymor bach ar yr ochr tywyll i rai, i fi ligo'n weitha gwyrdd, ond os ydyn nhw yn hyd yn oed yn eitha di ac yn eitha meddal ti fewn, maen nhw'n ffain mewn smoothie. Maen nhw'n felis wedyn, fydd yn dyn nhw. Odyn, mae'n gwmwys, a hwnna'n ychwanegu siwgr naturiol, so wedyn does dim eisiau ychwanegu rhywbeth tebyg i fel neu syrup. Ond, yn bendant y ffordd rhata o wneud rhain, a'r ffordd mwyaf iachus falle, yw i ddefnyddio ffrwythau wedi rhewi. A oherwydd maen nhw wedi cael eu pigo ar ei gorau a rhewi'n syth. Felly, chi'n gwybod yn gwmwys bod nhw'n ffres, achos hyd yn oed gyda pethach fel hyn, falle bod nhw wedi bod yn y siop, neu mewn lori am drydiau, a maen nhw'n ychwanegu nwyau iddyn nhw mwyn cael nhw i barang well. Felly, mewn ar cyfan yna, a wedyn, mae lan i chi. So dyma lle mae'r receit yn gallu mynd yn bach yn wahanol. Fi'n mynd i ychwanegu bach o sydd afal. A fi'n mynd i wneud digon i orchuddio top rhain. Os nag i chi'n neud yna, mae'r peiriant yn tueddol o fynd ar stop, achos mae gormod o bethach tew mewn yna. Llwchus. A fi'n mynd i roi stop fyna, achos does dim rhaid chwalu'r cyfan yn soft iawn. Ond i bai bod chi'n defnyddio fe ar gyfer sydd. Os chi'n defnyddio fe ar gyfer lollies, mae'n hollol iawn i gael fel hyn. Os nag oes peiriant gyda chi, neu potio'r tato y job yn iawn, yn enwedig os oes gyda chi bethach meddal. Gadael y rhai wedi rhewi i feddalu, i ddadmer, defnyddio potio'r a wedyn ychwanegu fwy o sydd iddyn nhw, a mae hwnna yn addas ar gyfer wneud rhain. Mi'n siŵr fel neis i gael darnau mawr fe, fel ti'n Wel, ond ti'n mewn jam, ond mae pawb a'i farn. Mewn jam, mae rhaid a rhai ddim. Ond mae rhain a bydde bach handi, dy ti? Mae rhain yn gret, a fi'n gwybod, mae rhot y mamau gyda'n gweud, fi wedi prynu'r na, fi wastad yn colli'r tops ac yn y blaen. Dodwch nhw mewn bag bach plastig, dodwch nhw mewn cwbwrt mas o'r ffordd dros y gia, a jyst tynnwch nhw mas yn yr haf. Cadwch nhw gyda'i gilydd. Ie. Achos os chi'n dod yn cwbwrt fel hyn, garantid, bydd un top yn mynd, a wedyn siwrna chi'n colli un, chi'n meddwl, os yw'n pwrpas cadw fe. A wedyn mewn ar top. Nawr mae 3 ar goll, achos mae 3 gyda fi fan hyn. So fi'n mynd i roi, a dyma nhw wedi dod mas. Oh, neis. Amser chi'n mynd bod bwyn? Oh, please. So beth wedi gwneud fan hyn nawr, i wneud wrth bach yn fwy fancy, yw toddi bach o siocled. A fi wedi toddi fe just yn yr container bach plastig ma fan hyn dros dŵr. Cyfau wedi gnoed o. Mae hwnna'n neis. Mae hwnna'n neis. A wrth gwrs chi'n gallu gwneud nhw gyda pin afal a falle mango i wneud nhw yn rhai oren. Chi'n gwneud y blaseiddiau i siwto'ch teulu chi. Mae nhw'n siarp neis. So chocolate wedi toddi Fath skewers, mae'n neis i wybod beth sy'n nhw. Odi, a ti'n ma beth, maen nhw'n gallu ychwanegu cymaint o bethach afiach i'r bwydydd yma, a chi'n meddwl bod nhw'n oce, ond dyn nhw ddim rili'n dda. Ti'n ma be, fi wedi cael tymor bach o chocolate na ni. Wyt ti? Beth fi wedi gwneud, tel y dots na arnyn nhw. Chi'n gallu dipio nhw, ond os ffindwch chi, falle bod yr chocolate yn dod i ffwrdd. Gyda hwn fan hyn, fi jyst wedi dyferu fe drosto, a wrth gwrs, achos bod yr sydd wedi rhewi'n barod, mae'n
yn oeri, yn galed arno. So mae hwn yn barod i rhywun arall sy'n ar fi'n dod mewn, fi'n siŵr. Mae hwn wedyn yn gallu cael ei ddefnyddio wrth gwrs just fel sydd. Neu mae peth sy'n ffasiynol iawn ar hyn o bryd, smoothie bowls i frecwast, just yn cyrraedd bowlen, gyda fwy o ffrwythau, a chi'n cael pwdwr protein ac yn y blaen i ychwanegu atyn nhw hefyd. A oedd un peth bach arall gyda fi i ddweud, a fi ddim ngofio, llwyr beth yw enw. Just weid, os ti'n iws o ffrwythau wedi rewi, maen nhw gyda ti'n handi bob amser wedyn, ydy nhw? Odyn, a chi'n defnyddio hanner bag ar y tro. Na beth yn meddwl gweud, ychwanegu llath neu iogwrt i hwn to i ychwanegu fwy o protein a i wneud nhw'n dda ar gyfer plant. A lle bod ti wedi gweud, efe dros nos ti'n rewi rein wedyn? Wel, bydden ni'n neud dros nos. Mae eisiau o leia 4-5 awr arnyn nhw. A wedyn, os nhw mewn deep freeze, sy'n mynd lawr i -28, mae eisiau dod nhw mas yn yr stafell am tamed bach, a jyst i dynnu nhw'n slow fach. Os dynwch chi wedi gloi, bydd y gwylod yn aros yn yr plastig a bydd y loli heb top. Mae'n stuck ar eich tafod. Diolch, Lisa. Mae fe yn barod am ei lollipop yma. Ti weld y siocled? Rhaid i fi mynd i nawr, ie. Lot o siocled ar Mae'n dyn anodd a siarad rhaid bryd, ie. Reit, heno. Si bod beth sy'n heno? Wel, mae Daf Wyn mynd i fod yng Nghwm Tawe yn fyw fanna efo clwb merched rygbi tag Cwm Llynfell, sef tîm Newydd Sbon. Maen nhw'n chwarae gêm gynta erioed heno yma, felly ydych chi'n mynd i glywed mwy am y clwb. A wedyn mae y Welsh Whisperer, tafarn y mis, mi fydd o a'i dancard enwog yn mynd i dafarn yr Owain Glyndŵr yng Nghorwen. Eisiau gaeth y groeso fanna. A wedyn, dwi'n gwrs da chi'n cofio ar y llais Liam J. Edwards. Wel, mae Liam mynd i fod efo fi ar y soffa heno yma i drafod i Eurovision, sydd ymlaen os y fori ni'n gwrando yn chi'n trafod. Be di enw yr ymgais o Brydain? Mondays, rhywbeth Mondays. Remember Mondays. Remember Mondays. O, dyna ni. Diolch am roi'n ar y spot yma. Dwi wedi gwneud y gwaith am ychwaneg. Ar y lot Hugh gynnau, ni'n gallu darllen oedd yn pwynt. Reit, dyna ni am heddi ac am wythnos arall yma'r Prynhawn da. Ni di joio pob munud, ydy ni? O, do. Helo, siwr i chi croeso cynnes ato ni a gobeithio bod chi wedi cael penwythnos braf. Chi'n gwybod beth sy'n aban can yn dydych? Hynny. Chwerthwyliau Prandath os dweitha meddyliais, dwi isio dod yma i drafod y limrig ond yn fwyaf arbennig, cael profi llonceg o focaccia. Fi falch bod ni wedi cael yr un memo. A peidiwch rhaid gwneud mewn sodle gyda llaw, dwi'n esgidjar o. A Sian wedi esgus i beitio, neu dwi'n farfar i gyd. Do, fi'n gwybod. Am wythnos, a byddwn ni nôl eto dydd Llun am ddau. Tan hynny, pnawn da i chi. Mae'n hoffi penwythnos, hwyl. Dyna den.